ubwiza bw'Imana, ubwiza bw'Imana bukubira special. Nimba ubyizera uvuga uti amina. Ijambo tugiye guhagarara ko canke umutwe w'ijambo ryitwa ngo umwansi ari hafi yawe. Umwansi ari hafi yawe. Iyo turiko turavuga umwansi ntituriko turavuga umugabo wawe cyangwa umugore wawe, ntituriko turavuga wawe ndakubangamiye. Uyu munsi abo sibo batuzanye, sibo tugomba kuvuga, ariko umwansi tugomba kuvuga wa mugwanizi wa undi Bibiliya ivuga, kuko Bibiliya iratubwira yuko atawundi mwansi dufise. Umwansi n'umwe ni Satani, niwe dufise. Rero uyu munsi nkuko nabivuze muri kite ya mbere, mu ntahure neza, singomba kugirira publicité umwansi, ariko rimwe na rimwe hari igihe tumwirengagiza, ariko mugabo Bibiliya iratubwira yuko dufise umwansi. Bibiliya bitubwira yuko hariho umwansi. Uyo rero araza akonona ivyo Imana novuga nti yatekanirije ku buzima bwacu. Uyo araza akaba mu buzima bwacu, rimwe na rimwe ugasanga aratwivye ivy'Imana yaduhaye, aratwivye. Rero uyu munsi ndashaka ngo duhagarare kuri iri jambo, na cane cane untahure uko tugenda turajanana. Ndazi neza ntakekeranya kuza kunyumva ico nshatse kuvuga canke ico nshatse gushimikirako. Ndashaka ngo duhere ku ijambo riri muri Yohana igice ca 10 umurongo w'10. Nagerageje uburyo bwose kugira na babandi badafise Bibiliya, na babandi bose kugira bashobore gusuiva. Nico gituma ku ma écran yanyu na gerageje gukora ibishoboka kugira muronke novuga nti ibintu nka byose umuntu agiye kuza kuvuga ko. Rero ndashaka yuko kubafise aho bandika, novuga ni nk'inyigisho, ni nka enseignement ngiye gutanga. Rero nico gituma rero iyo umuntu avuze ngo ni enseignement, haba hariho umuntu anashobora kwandika. Urashobora kwandika no muri telefone, kuko musanzwe mubizi umuntu ntashobora gufata byose mu mutwe, ntashobora gufata byose mu mutwe. Baravuga yuko mu masaha 72 umuntu aba amaze gutakaza 3 kuri 4 y'ivyo yari yamaze gufata mu masaha 72. Dore bisigura yuko mu minsi 3 ivyo nshobora no kuba navugiye hano byose na vya bindi wari wibaza ngo wafashe birashobora kuba vyagiye, ugasigara wiyumvira ico navuze ariko ataco ucibuka. Rero birakwiye yuko tugenda turavyibutsanya, kuko tuba turi hano kugira nyene tugende tuributsanya, hanyuma natwe muri ya myanya yacu yo kumedita, muri ya myanya yacu yo gusoma ijambo ry'Imana, turonke akaryo keza kukugira dushobore kubirimburako. Yohana 10 umurongo wa 10 baratubwira ngo igisuma ntikizanwa n'ikindi, igisuma ntikizanwa n'ikindi atari ukwiba, kwica no gutikiza. Ngo nayo jewe nazanywe no kugira ngo intama zanje zironke ubugingo kandi ziburonke busagutse. Aya n'amajambo Yesu yavuze. Aya majambo ni Yesu wenyene yayivugiye. Yaravuze yuko icamuzanye ni kugira turonke ubuzima kandi tuburonke busagutse, tuburonke bukwiriye. Ivyo yaramaze kubidutekaniriza, ivyo ni heritage yacu. Ariko mugabo wenyene Yesu niyirengagije yuko ku nzira zacu naho yaje hariho umwansi yaraje, kandi intumbero yiwe ni kugira ashobore kwiba, atwibe ico Kristo yaduhaye, hanyuma ikigira kabiri atwice, hanyuma ikigira gatatu adutikize. Araza akadetwiza ubuzima bwacu. Ariko mugabo Yesu icifuzo ciwe nuko yifuza yuko tugenda ubuzima bwacu bugenda buroranirwa, bugenda bumeze neza. Ariko ku nzira zacu umwansi nawe araza akahaseruka. Uwo mwansi rero iyo tutamubereye maso, nukuvuga arashobora gukora iki gikorwa iki nyene azanye, iyo mission y'ukwiba, kwica no gutikiza. Amen. Rero bisigura abantu b'Imana, nukuvuga ku nzira zacu naho dukijijwe neza na neza, Bibiliya iratwereka yuko hariho umwansi. Uwo mwansi singenda ndamwikanga, ariko mugabo sinkwiye kumwirengagiza ngo ndamwibagire, kuko uyo
arashobora kunca mu ryahumye akonona canke akanyica canke akonona imbuto yari mu buzima bwacu. Nakoresheje kino gicapo kijanye n'igiterwa kiriko kirakura kitanguye gukura. Nukuvuga arashobora kuza akadeturiza ikiri mu buzima bwacu kandi akakizana mu buryo bwiyoroheje. Ntazoza atonoma. Bibiliya bitubwira ko rimwe na rimwe hari igihe azaza atonoma, araza agatonoma, ariko mugabo hariho n'igihe aza mu buryo bwiyoroheje akaza akadeturiza ikiri mu buzima bwacu. Ntawe tubona, ntaza n'amahembe nka kwa kundi tubibona mu mafilime n'ibiki, ntaza akangana, kuko arazi kuko niyadukanga turaza guhunga, ariko rimwe na rimwe hariho n'igihe aza yiyoroheje. Rero nari kure, ariko mugabo ari hafi yacu. Ngiye reka ndabishimangire nja muri uyu mugani. Matayo 13, Matayo 13 umurongo wa kuva 24 gushika ku murongo wa 30. Abacira uyundi mugani ati, ubwami bwo mu ijuru busa n'umuntu yabivye imbuto nziza, mu murima wiwe. Abantu basinziriye, haza umwansi wiwe abiba ugwamfu mu buro hagati arigira. Abantu bari basinziriye, uwo mwansi acaraza abiba ugwamfu muri uwo murima. Uburo burakura, bumaze kuyangira ugwamfu ruca ruraboneka. Abashumba ba nyene urugo baraza baramubaza bati, mbega databuja, ntiwabivye imbuto nziza mu murima wawe? None ugwamfu gwavuye hehe? Nawe ati, n'umuntu w'umwansi yagize atyo. Babashumba baramubaza bati, none uragomba ko tugenda tururandura? Ati, oyaye, kuko kumbure mu kururandura ugwamfu orandurana n'uburo. Mureke bikurane vyose gushitsa mwigenya, maze mu gihe c'igenya nzobwira abagenyi bati, mubanze mutororokanye ugwamfu, murutekere imikama, muturire ariko uburo mugwimburire mu kigega canje. Uyu muntu icifuzo ciwe kwari kubiba, yarashaka yuko abiba uburo, yashaka abiba uburo, yarafise icifuzo yuko aza kubiba. Uyu mugani sinshaka kuvuga mu bisanzwe. Uyu mugani barashaka kuvuga n'igihe novuga ni igihe Yesu azobaje gutora ishengero. No kuvuga hariho abazoja mu buriro, ariko n'abandi bazoza nyene bazoba bari kumwe na Yesu mu bihe bidashira. Ariko sishaka kuvuga muri yo sens, ndashaka tuvuge na cane muri context y'umubivyi, nico nshaka kuvuga. Rero uyu mubivyi yaraje arabiba imbuto nziza. Ijambo ry'Imana yabitubwira yuko yabivye imbuto nziza. Hanyuma maze kuyibiba, ariko araheza byose arabikorera, arakora igishoboka cyose. Ariko mugabo ngo igihe yarasinziriye, umwansi araza. Amaze kuza, ica misiyo yari imuzanye kwari kugira ngo abibe iyindi mbuto. Amaze kubiba iyindi mbuto, nukuvuga iyo mbuto nayo izokurana n'uburo. Uwo muntu wa mbere, uwo nyene umurima, kubera umwansi yaje mwijoro, izo mbuto zose zizokura zikiri ntoyi, ntabyo azodwandukanya, kubera uburo n'ugwamfu birasa. Hanyuma mwisho rero zimaze gukura, ntihazogenda kuromaka yuko hariho umwansi yamaze kubiba ugwamfu. Amen. Ndashaka kuvuga ngo aha uyu muntu tugiye kuraba, tukahagarara kuri iyi nkuru, turabona yuko uyu muntu atari kure
uyu muntu w'umwasi ntiyari kure kugira ashobore kumenya yuko uyu muntu yabivye uburo, nuko yari hafi cyane akurikirana ivy'uyo muntu, hanyuma ahengera asinziriye, hanyuma caraza atera ikindi kiza kuza conona ubwo buro, kandi gigomba gusa n'uburo. Amen. Bantu b'Imana, ngomba kubabwira mwebwe muri hano muri kino kibanza, ngomba kubabwira ngo umwansi, haleluya, kimwe mu bikoresho azana mu buzima bw'umuntu, kimwe mu bikoresho ashobora kuzana kugira tubigusambure, azana ikidatandukanye cyane n'icimana yashize mu buzima bwawe. Uyu murima ugiye kuraba iki gicapo, aha muri uyu murima aha harimo uburo, ariko mugabo harimo n'ugwafu. Ariko uri kurabira no ku maso yawe, wewe ushobora kubitandukanya gute? Ntabyo ushobora gutandukanya. Do bisigura yuko turashobora gutegwa n'umwasi, turashobora gutegwa n'umwasi, ariko mugabo ntidutahure yuko twatewe. Uravyumva? Kubera iki? Kubera dusinziriye, tutabereye maso. Uravyumva? Uyu mwasi tutabaye maso. Ijambo ry'Imana ritubwira ngo mube maso, ngo mube maso, ngo kandi ngo musenge, ngo kugira ntimugwe mu mosha. Bisigura yuko igihe nsinziriye, umwansi arashobora kuza mu buzima bwanje agatera ikindi gitandukanye n'icimana yateye, hanyuma akaza akonona wa murima Imana yashira mu buzima bw'iwanje, hanyuma aravyisha, aravyononye, hanyuma alafe nzokwiroturuva umwansi yaranyinjiranye. Yesu ashimwe cyane. Rero aha turashobora kwibaza ibibazo, uyu mwasi none mwumva yari kure? Oya, yari hafi cyane. Uravyumva? Yari hafi cyane. Hanyuma mbega uyu mwasi yaramufitiye iciza? Oya, habanamba. Iki nico rero ca gikorwa c'umwasi, nico ca gikorwa ca Satani. Araza atadufitiye umugambi mwiza kugira atudetruize, atwice mu gihe tutabimereye maso. Araza nyene akatwinjirana, hanyuma amaze kutwinjirana tukaza kubibona turegreta, na cyane kubera yamaze kutwinjirana kandi yamaze kutwonone. Amen. Rero ngaha bantu b'Imana, natwebwe nuko mu buzima bwacu, icyo dufise, icyo Imana yazanye mu buzima bwacu citwa imbuto nziza. Ni imbuto nziza. Icyo Imana yaduhaye ni imbuto nziza. Yarateye imbuto. Iyo bavuze imbuto ni ijambo. Mwibuke yuko ibiboneka, ibifadika, ivyaremwe byose vyaremwe n'ijambo. Ijambo ry'Imana, ijambo rivuye ku Mana. Natwe rero, natwebwe ivy'Imana izikadushikiriza, igashira mu buzima bwacu, ikazana mu rugendo rwacu, ni imbuto Imana iba yateye. Ariko rero iyo mbuto igihe Imana yiteye, umwasi nawe araza nawe agatera iyindi mbuto yitwa ijambo mu buzima bwacu, akaza akatuzanira ivyiyumviro bindi bidatandukanye cyane n'ivyiyumviro n'ivy'Imana, ariko mugabo ivyo bikaba birimo uburozi, bikaba birimo umutego. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Ico nico camuzanye. Igihe Abrahamu Imana imubwiye yuko uzomuha umwana Isaka, yari yabivuze. Iryo ryari ijambo, yari imbuto Imana yateye mu buzima bwa Abrahamu. Yari imbuto, yari amasezerano, kandi yari amasezerano y'ukuri. Ariko mugabo ku nzira yiwe umwansi araje. Urabibona? Azanye ikindi ciyumviro, novuga nti kidatandukanye n'isezerano Imana yazanye. Arakizanye mu buzima bwa Abrahamu, abati none erega urabibona, sinzi, urabibona Bibiliya hari igihe nyene itatubwira amadetaye, ariko nca mbona nyene ingere umuntu ashobora kugendegwa agategwa n'ivyiyumviro. None wewe Abrahamu, ariko kweri tuvugana ukuri, aho ni mu vyiyumviro. Urabibona? Tuvugana ukuri Abrahamu, wewe raba imyaka ufise wewe, ariko vraiment raba imyaka ufise. Hanyuma none wewe, hanyuma raba umugore wawe nakaheze. Urabibona? N'ijambo ry'Imana ariko ivuga. None ninda n'indesho wewe,
eske raba Esperance yashitse ku myaka 50 abatanguye menopause none wewe rero ushatse kuvuga ko wewe ibintu bizoshika urabibona ya Abraham oya erega sivyo Imana yashatse kuvuga urabibona Abraham erega none yavuze kuzoguha umwana sasa none we nubona ukiri muto ngaho nubona ukiri muto urabibona Abraham acavyara umwana ku nshoreke yiwe hanyuma bavyaye Ismael urabyumva urabyumva hanyuma umwansi abarateye iyindi mbuto itandukanye yica Imana yagi rero mu buzima bwacu nuko Satani araza nari kure y'ivy'Imana yavuze urabyumva Imana izokubwira ngo nsere sinagusezeraniye umugabo sinagusezeraniye umugabo none urabibona kandi ukavyumva udakekeranya urabibona kandi wari umukeneye vraiment ariko mugabo mukanya gatoyi Satani urabibona akacaza rero sasa urabibona akaca kugendera muraza kubona urabibona nababandi bitwa bari spirituel Imana irabagendera bambe Satani arabagenderera urabibona ukazumva rero none wewe ariko vraiment none Imana ntiyabivuze none sivyo none yarakubwiye sorte y'umugabo uzoronka none umviriza rero akaryo nakambere urabibona nibahusha akaryo umviriza urabibona doko wacuja muri speed hanyuma uwo muhuye ubwa mbere ukavuga ngo mafu nimba dakijijwe nzomusengera urabibona mafu urabibona done kuvuga azanye ugwanfu hanyuma arishe destine kuko kugira umugabo ni kimwe ariko kugira n'umugabo avuye ku Mana ni kindi rero araza akadutera mu gihe dusinziriye araza akadutera mu gihe tutariko turabera amaso ubuzima bwacu urabyumva akaza agashiramo diez akaduha ikitavuye ku Mana kandi mugabo akaza ahagarara kuvyo kubiri original ivy'Imana kandi ukumva nivyo amen nuko vyagenze uyu munsi rero nshaka kumbwira mwene data umwansi takunezererewe umwansi nari kure umwansi ari hafi iyo turiko turavuga rero umwansi Satani Bibiliya iramuvuga mu buryo bwinshi hari gihe ivuga ngo ni umutentateur umuntu azanye ne kudutanta kutwagiriza umwagiriji urabibona hari gihe Bibiliya imuvuga ko ari umuakizateur akaza twakiza akaza atubwira amajambo ati we nubibereye we nubikwiriye urabibona akaza nk'umuakizateur ariko kandi hari gihe aza nk'umuntu ari malin akoresha amayeri urabibona ivyo byose n'ibintu akoresha urabyumva kugira adufate hari gihe Bibiliya imwita ko ari umudestructeur n'umuntu aza konona kandi mwabyumvise no muri Yohana igice ca 10 yabivuze ahandi na Bibiliya ikazi kavuga ngo uyu ni papa w'ababesha bose le père du mensonge uravyumva daho hose n'ibindi byose n'ibindi ivyo byose n'ibintu bigerageza bikatwereka igene uyu mwansi nta kindi nta mission ayindi afise atari kugira ubuzima bwawe bwononekare nta kindi rero uyu munsi munyemerere singiye kubivuga byose ngo magarare kuri ibi bintu byose ariko ndashaka munyemerere uyu munsi dukoreshe twige kuri aka kajambo kamwe ikintu gikoresha Satani akoresha citwa tentation kugeragezwa ibigeragezo amen ikije uyu munsi numva ari Imana yashize ku mutima wanje kandi numva arico numva shaka ko urabyumva yuko twigirako nukuvuga tentation ikigeragezo nukuvuga ni gikogwa urabyumva Satani azagakora mu buzima bwacu urabyumva akaza akatugerageza ni kimwe mu bikoresho Satani ashobora gukoresha kugira aduhushishe wa mugambi Imana yari yaradutekanirije hanyuma tukaba duhushije urabyumva rimwe na rimwe rero iyo tutabeye maso Satani arazana kino ciyumviro mu buzima bwacu urabyumva hanyuma ugasanga
icyo yagikoreye ko hanyuma ubuzima bwacu bukaba bugiye. Ndashaka ngo mwumve, iyo turiko turavuga ibigeragezo, iyo turiko turavuga tentation, rimwe na rimwe hari igihe abakirisu badatahura itandukaniro hagati ya épreuve na tentation. Vyose mu Kirundi vyitwa kugeragezwa, ibigeragezo, sivyo? Ni ibigeragezo. Ariko mugabo igikorwa iyo bavuze épreuve mu Kirundi ntibyumvikana cyane. Uravyumva iyo bavuze épreuve ni ukuvuga ni examen. Iyo bavuze ngo uyu muntu ari muri examen, abana iyo bavuze ngo bari muri examen, umwigisha natanga examen kugira aba bana bananigwe, ariko arabasuzuma kugira urabyumva bakomezwe, bige, batahure, urabyumva, bakomezwe, hanyuma bashobore no kunguruzwa, urabyumva. Donc rero no kuvuga iri jambo épreuve rivuga examen, rivuga test, no kuvuga ni gikorwa Imana ishobora kureka mu buzima bwacu kikatubako, ni ikintu gishobora kutubako ariko kidufitiye inyungu imbere, kidufitiye inyungu. Ibigeragezo ari byo twashize muri uyu mugwi wa épreuve, nibiza bidukomeza, bikadukomeza mu kwizera, bikadukomeza mu murongo wo gukurikira Imana, bikaduha intsinzi. Ibyo byitwa épreuve. Amen, byitwa épreuve. Ariko mugabo ku rundi ruhande ibigeragezo byitwa mu buryo bubi ni tentation. Ni ukuvuga ni ikigeragezo kiza kirondera kuguhishisha, urabyumva, kuguhishisha inzira. Ariko iki kirashobora kuza, urabyumva, nta numwe yisabira ikigeragezo, ariko mugabo igihe kije wowe urafise uburenganzira ukucanka cyangwa ukacemera. Amen, ukacemera, urabyumva. Done ukuvuga rero ngomba kuvuga iki kintu cyitwa tentation. Iyo tuvuze tentation, iri jambo cyangwa kugeragezwa cyangwa ikigeragezo, ni ukuvuga rifise, ni ukuvuga mu yandi majambo, iri jambo tugomba kurivuga, urabibona, urabona aha batubwiye ngo ni inciter quelqu'un à faire du mal. Satani araza akakwegera hanyuma kugira adushishe dukore ikidahuye n'icimana yifuza. Hanyuma kandi iri jambo tentation, urabyumva, ubugira kabiri ni provoquer chez quelqu'un le désir. Satani araza, muraza kubibona imbere, turaza kubibona, araza agaprovoka ivyifuzo, akavyura bya vyifuzo vyawe, akaza kugira ushobore gukorera mu cifuzo ciwe muri wa murongo yifuza. Ibyo byose rero biraza bikatwereka yuko iki gikorwa uyu Satani ni kugira gishobore kuguhezayo, gishobore kuguhezayo. Yobu yaraciye mu ma épreuve, Imana yarayaretse, kuko ijambo ry'Imana riratubwira ngo Yobu yari intègre. Yobu yari umuntu Imana yemera. Yobu yari umuntu Imana vraiment ashigikira. Rero Imana irareka araca mu ma épreuve, ibintu byose birarangira, umugore arapfa, abana aratikiza, amatungo yose aragenda. Ariko mugabo yari épreuve Imana imucishijemo, yari épreuve Imana imucishijemo. Ariko mugabo ku nzira yiwe kubari bamwegereye hariho umugore wiwe. Umugore wiwe rero acaraza, ariko bariko baraca muri ivyo bigeragezo, acamubwira ngo erega tukimana yituke hanyuma uce wipfira, none n'ubundi hose yarehare ntiwagiye, ntiwapfuye. Urabibona? Donc nukuvuga abamuzaniye tentation, urabyumva. Yobu arikaca muri épreuve, intumbero y'Imana yabiretse ni kugira Yobu akomezwe, kandi turabibona yuko yaranesheje à la fin. Hanyuma akatwereka, hari mirongo nyinshi muri Yobu igenda iratwereka ingene amajambo yagenda arakoresha. Hariho yavuga ngo umwami wanje ngo aracariho. Vyerekana yuko Imana nahari karaca muri ibi bigeragezo, Imana yiwe yamukomeje, Imana yiwe iri kumwe nawe, arakomera mu kwizera, hanyuma bivamwo afise intsinzi. Urabibona? Hanyuma aje gutsinda, Imana iranamushumbusha. Amen. Imana igushumbushe mwene data uri kuraca mu bigeragezo.
imana igushumbushe kuko wanesheje, kuko wanesheje igikorwa umwasi ariko arazana kugira kudetwize, ariko wakinesheje, imana ikusumbushiriza. Amen. Hari umudamu araho muri ino ndwi yadushingiye intare. Mu masaha ya saa sita nk'uko nabivuze turatemwanya. Hari abantu badushingira intare zitandukanye, abakize, abagize iki, ibintu nk'ibyo. Arazadushingira intare atubwira ati jewe maze kubura abana babiri. Arafise n'abandi bana Imana yaramuhezagiye. Ariko mugabo aravuga ati jewe abana babiri bose maze kubura. Aba bana bose bapfa ku masomene ku ndwi ya 35. Ababimenyereye umenga umwana haba hageze ko avuka. Uravyumva? Doko no kuvuga araza aratemwanya, aravuga ingene ivyo bihe biba bigoye, aravuga ingene biba biremereye n'abamwegereye. Hanyuma yabuze babiri. Uravyumva? Arabura uwa mbere, hanyuma yarabuze n'uwundi mu mwaka uheze. Ariko araza atemwanya, aravuga ati jenje gushima Imana. Sinje gushima Imana kuko nabuze umwana, ariko nje gushima Imana yuko nagihe naca muri ivyo bibazo narahakomereye, Imana iranyegera, Imana irakomeza ukwizera kwanje, Imana injana ku rundi rugezo rwo kuyizigira, gushika ubu meze neza ku buryo na jewe ntashobora kubistahura ibi bihe, kuko nanavyiyumviriye mu buryo bw'umubiri nari kuba naramaze gupanchika. Ariko ivyo vyagenze gute? Nuko Imana idaterana intambara abantu bayo. Nigihe uri kuraca mu bibazo mwene data, ndakubwiye ngo Imana irahaba. Nje kukubwira ngo nawe uri kurabicamwo, nje kukubwira ngo niwizigira Imana. Imana nizogutererana nigihe uri kurabona umenga biraremereye, ariko nje kukubwira ngo ufise Imana ikomeye, ufise Imana ibana nawe, ufise Imana ikurenganisha ivyo bihe, ufise Imana guhana intsinzi. Ivyo bihe ntibizokwica, ariko ivyo bihe uzobirenganamwo, maze igushire ku mutima wawe, igushire ku intare. Amen. Ijambo ry'Imana tubwira ngo vyose bifataniriza hamwe kutuzanira ineza. Iri jambo ntiriri valable ku muntu umwe, ntiriri valable kuri wewe gusa, ariko kuri twese. Vyose bifataniriza hamwe kutuzanira ineza. Nukuvuga rero yaba vyiza yaba bibi, vyose biraza bigakorana kugira jewe à la fin nze kugira intsinzi, nze kunesha. Amen. Rero rema mwene data we wihebuye, nureme uwo ari kumwe nawe, nureme ico kiko kirakugerageza uzokirengana, nureme wizigira Imana kuko uhoraho ntiyaguteranya intambara kandi azoguha intsinzi ku buzima bwawe. Amen. Ni giki kiriko kirakubwira yuko Imana yaguhevye, ariko Imana ntiyaguhevye. Imana iracagukunda, Imana iracagukorera kuko uri umwana wayo. Uri umwana wayo, uri uw'agaciro, uri udasanzwe. Yitwa Emmanuel, ajana natwe ku munsi ku munsi. Ntaduheba n'igihe abiretse ibigeragezo bikadushikira, ntaduheba, ariko araza akahaba, hanyuma niwe aduha n'intsinzi. Amen. Ndashaka ngo tubandanye. Iyo tuvuze rero ibigeragezo, tuba tugomba kuvuga yuko ibigeragezo bishikira bose. Haleluya. Ibigeragezo bishikira bose, nta numwe bidashikira. Na babandi bitwa bazirazuba, urabibona, baba mama baba masere baguma biyugaranye, urabibona, nabajya, urabibona, Satani naho borara barugara gute, urabibona, hewe ibigeragezo birabasangayo raba. Haleluya. Ibigeragezo nta numwe, nababandi vyitwa ko bari spirituel. Iyumvire Satani yagerageje Yesu avuye mu minsi 40 yisonzesheje, ari mu masengesho akomeye, ameze gute, uravyumva. Ariko mugabo Satani arubahuka, yaramugerageje. None nimba Satani yaragerageje Yesu, wowe mbega ntazokugerageza? Ibigeragezo rero bikora bishikira bose. Wibuke yuko Satani yaragerageje n'abamarayika. Satani rega amaze gutiburirwa kuri inosi, wibaza ko yizanye wenyene, ariko ijambo ry'Imana itubwira ngo yazananye ni kimwe kuri gatatu entier y'abamarayika.
none yabazanye gute ega ni hatari sisi. Haleluya, haleluya. Muri Matayo 6 umurongo wa 13, ntuduterane ibitwosha nabi. Wa 13, Matayo 6 umurongo wa 13, aha baratubwira ijambo rikome, baravuga ngo ntuduteranye ibitwosha nabi. Bisigura yuko muri ya masengesho urabyumva Yesu yigisha intumwa, murumva yuko hariho ikintu urabyumva, bisigura yuko hariho ibiza bikatwosha, hariho ibiza bikatwosha, hariho ibiza bikatwosha. Nukuvuga muri version mu Gifaransa ya Semeur baravuga ngo garde nous de céder à la tentation. Nukuvuga rero, nukuvuga ko ikigeragezo kizohaba, ariko mugabo twebwe niduseda kukuri kw'ijambo ry'Imana, twebwe niduseda, twebwe niturekura ngo tumwiye Satani. Uravyumva, naha rero mu masengesho yigishije intumwa yabazi muzokwaye musenga, uravyumva ngo turinde wa mwosha mubi. Amen. Ikigira kabiri, ikigeragezo ntikizoza rimwe ngo urarangije ngo uraronse diplome. Ibihe byose ibizobigendana gushika ive kuri no buzima, uravyumva. Kandi ikigeragezo ntikizoza ngo kubera ukenye, ariko n'igihe uzobutunze azozana ikigeragezo kingana n'ubutunzi aho ugeze kuri nivo yawe. Done ukuvuga ntibiza rimwe, ariko uyu mwansi icamuzanye mission nukugira nyene iki gikogwa agiheraheze gushika uzove muri buno buzima, uzokwama ufise ibigeragezo. Amen. Hanyuma muri Luka igice ca 4 umurongo wa 13, aha baratubwira ikintu, baratubwira ngo Satani arangije ivyo amugeragesha byose amara igihe amuretse. Do bisigura ngaha isanse bariko baravugamwo nukuvuga ntiyamugerageje rimwe, uravyumva. Nukuvuga uwo yaramugerageje amujana ku gasozi, ariko urumva ntiyamuretse. Bisigura yuko hariho nibindi yamuzaniye, hariho nibindi. Donc rero mwene data nuzohava uvuga ngo ndaronse diplome, hari kizoza gisumbika ikigeragezo. Nararonse diplome. Urayibona, hari igihe nyene abantu nyene bumva umenga ivyo baciyemwo birarangiye, ivyo Satani yakoresheje birarangiye, uravyumva. Hanyuma reka rero njyame sinzire, uravyumva, kuko nta kindi azozana, kuko yarabirangije, yakoze iki kintu, uravyumva. Ariko muganje kukubwira ngo bamaso, kuko umwansi, uravyumva, aho uryamye, aho wicaye azozana ikindi acinjize ibe imbuto mbi, hanyuma iza kudetwiza ubuzima bwawe. Amen. Ikigira gatatu mukwiye kumenya kuri tentation, nuko tentation ni kimwe mu maforme nkuko nabivuze mu guseduiza Satani akoresha mu guseduiza abantu. Nukuvuga ni kimwe mu gikoresho aza katureshesha, akaza afise akarimi karyoshe, afise ingena dukwega, afise ubwenge, urabibona, akoresha ruse, akoresha malignite, akoresha igishoboka cyose kugira wewe mwene data aguhushishe wa mugambi Imana yari yarakuzaniye ku buzima bwawe. Yesu ashimwe cyane. Ndashaka rero tubandanye twinjira mu gice novuga ni mu gice ca kabiri, arico nova donc ariyo message nyene ishimikiyeko. Ndashaka tuvuge rero ibihe bitatu Satani akoresha iyo ariko aratugeragesha, iyo ariko araza atwegera atugerageza. Ndashaka tubivuge ko, kuko nkuko nabivuze ntibikwiye ko tuvyirengagiza, kandi ari ukuri, ntidukwiye kubireka. Urakwiye kubimenya kugira uyu igihe cyose azoza uzomenye yuko uyu yakugendeye canke urabibona, ukamenya n'ingene ushobora kumugwanya. Inyuma yo kuvuga ibi bihe bitatu, turaza rero kuvuga ni gute rero dushobora guhagarara tukaba dufise ibikwiriye muri twebwe kugira uyu muntu dushobore kumugwanya neza. Ndashaka ngo dusome muri Matayo igice ca 4 umurongo wa mbere, kuva ku murongo wa mbere. Baravuga ngo buno Yesu aduganwa na mpwemu mu bugaragwa ngo ageragezwe na Satani. Aduganwa na mpwemu
mu bugaragwa ngo ageragezwe na Satani. Kabiri, amaze iminsi 40 n'amajoro 40 yisonzesheje, abona gusonza. Yesu yarashonje, akiri kuri ino si yari umuntu nk'abandi, akiri kuri ino si yari ameze nkatwe, yarashonje. Umugeragezi aza kuri we ati, niwabura umwana w'Imana, bwira aya mabuye acika imitsima. Aramwishura ati, vyanditswe ngo umuntu ntatungwa n'umutsima gusa, ariko atungwa n'ijambo ryose riva mu kanwa k'Imana. Gatanu, buno Satani amujana mu gisagara cera, amuhagarika ku gatwe k'urusengero, aramubwira ati, niwabura umwana w'Imana, ikororere hasi, kuko vyanditswe ngo azokuragiza abamarayika biwe, nabo bazokuramira mu maboko yabo, ngo kumbure ntutsitare kwibuye. Umurongo w'indwi, Yesu aramubwira ati, vyongeye haranditswe ngo ntukagerageze Uhoraho Imana yawe. Umugwanizi yongera kumujana ku musozi uhagaze cane, amwereka ubwami bwose ngo mw'isi n'ubwiza bwabwo. Ati, ibyo byose ndabiguha niwamfukamira ukansenga. Buno Yesu aramubwira ati, mvako Satani, kuko vyanditswe ngo Uhoraho Imana yawe aba ariyo usenga, kandi aba ariyo usaba yonyene. 11, maze Satani aramureka, kandi ngo abamarayika baraza baramukorera. Amen. Ikintu imbere yuko twinjira muri bino bihe, ikintu ngomba kuvuga, Satani iminsi yose yamarondera akaryo kari favorable, akaryo keza, yamarondera akaryo abona yuko wewe aka karyo kari favorable kugira gutwara. Urashobora kuba ushonje, hanyuma umaze kuba ushonje akaza muri ako karyo, na karyo keza, akakubwira ngo erega ijya kese, urayibona ya kese hajya, erega ijya ikwegereye, erega niwitize. Nukuvuga na karyo keza. Igihe cyose rero Satani arondera akaryo keza. N'igihe rero yagerageza Yesu, kara akaryo keza, yaravye akaryo keza. Rero ikintu ca mbere ngomba kuvuga, ikintu ca mbere Satani mu bihe igihe ca mbere Satani adutera canke akatwagiriza canke akadutanta, ni igihe dushonje. Aha bavuga ko Yesu yarashonje, ariko iyo bariko baravuga yuko ashonje, nukuvuga ni igihe umuntu ari muri besoin, ni igihe umuntu akeneye ni igihe umuntu akeneye assistance, ni igihe umuntu akeneye ikintu kanaka, ni igihe umuntu hari ikintu mu buzima bwiwe, amagara yiwe, umubiri wiwe uri kuramuronderako. Ico gihe rero Satani, kubera ico gihe ni favorable, ni igihe ciza, araza akagikorerako. Yesu yarashonje, hanyuma amaze gusonza rero atwawe ku musozi na Mpwemu Yera, Satani araza aramugerageza. Uravyumva ikintu yakoze Satani? Yakoreye kuri position. Uravyumva, yakoreye kuri position ya Yesu, yamubwiye ngo nimbura umwana w'Imana. Uravyumva mene data, nje kukubwira ngo ikintu Satani azozana ca mbere azohagarara ko kugira gutante ni position urimo. Uri comptable, azokubwira ngo erega wewe baza ushobora gukora mu mafaranga, erega iyo position urimo wewe urazi ngene bayikamisha wewe. Urabibona? Donc araza agakoresha position. Hanyuma ikindi naco kigira kabiri, novuga ni environnement. Ni environnement Satani yarimwo. Uravyumva? Yakoresheje environnement yarimwo Yesu. Nukuvuga yamubwiye ngo nimbura umwana w'Imana, ngo fata ngo ayo mabuye uyahindura umukate. Uravyumva? Nukuvuga iki? Yari muri environnement harimo amabuye, ariko mugabo nkuko nkaka karero natanze, umukontable environnement arimwo ni environnement y'amafaranga. Nukuvuga rero azoba ngo nimba uri comptable,
ayo mafaranga uguma uyaharura gusa akunukira uyaharura uyaha abandi, mbega wowe urabibona, urabyumva, akaza agakorera kuri ico gihe. Hanyuma ikindi kigira gatatu Yesu Satani yakoreye ko, urabyumva, ni situation yarimwo, yarashonje, yari muri besoin. Haleluya. Rero bantu b'Imana, igihe ca mbere turavye duhagaze kuri iyi bambe kuri iyi text, ikintu ca mbere Satani akorera ko kugira akoshe canke kugira azane matentation mu buzima bw'iwawe, n'igihe uri muri besoin, n'igihe ushonje. Iki rero ni kigeragezo gihagaze ku mubiri. Mwibuke yuko umuntu agizwe n'ibihimba bitatu, agizwe n'ibintu bitatu. Ni mpwemu ifise umushaha ariko ikorera mu mubiri. Rero ndashaka ngo tubone ibi bintu bitatu vyose Satani ashobora kubikorera ko kugira tudetruize. Rero iki kintu ca mbere gihagaze ku mubiri, gihagaze ku mubiri. Muri Matayo 4 rero umurongo wa 2 nava, nimba uri umwana w'Imana bwira y'amabuye acika umutsima. Haleluya. Done kuvuga yakoreye kuri besoin, yakoreye kugusonza, yakoreye muri iyo nzara, hanyuma arazana ikindi ciyumviro, urabyumva, azana iciyumviro kitanatandukanye cyane nico Yesu yarazi, kuko Yesu yari umwana w'Imana, Yesu yarazi ivyiwe, urabyumva, araje anapresiza yuko ari umwana w'Imana. Urabyumva, iciyumviro azokuzanira kenshi uzosanga kidatandukanye cyane n'ukuri wewe ufise mu buzima bw'iwawe, ariko icara ashobora kukizana akagihindukiza, hanyuma ugasanga waguye mu mutego. Urabyumva, uri umukomersa, hanyuma abandi bariko baratunga, naka yatunze, urabyumva, hanyuma Satani akacaza akagikorerako, hanyuma akabwira ngo none raba amazu bamaze kubaka, raba wewe ariko uzopfa upanze. Urabibona, uzopfa upanze. Yasha ega no, ega hariho ubuntu, urabibona. Hanyuma nawe akuzaniye ikindi ciyumviro gitandukanye nico Imana na Yesu yari yakubwiye. Urabyumva, aho yakubwira ngo erega wewe nzoguhezagira, erega wewe nzogushikana kuri ibi, kandi waravyeme kandi waravyizeye, ariko ku nzira yawe, urabyumva, azanye ikindi ciyumviro, hanyuma ukavuga erega nani, erega hewe, erega, urabibona, ukumva nivyo, hanyuma ukacutangura kubona ikiro c'isukari, urabibona, ukacugikura ko 200 grams, ukacudandaza 800 grams kugira ukore ca ciyumviro Satani yakuzaniye. Ariko mugabo nje kukubwira mwene data, utambukiye mu burozi, urabyumva, iyi tentation urayemeye kwinjirana, ariko nje kukubwira ngo hari ubutunzi Yesu yarabukwemereye kandi azobuguha, kandi ubwo butunzi nibwo burimwe amahoro. Niwemereye yuko Satani aza kugukoresha agutandukanye n'ukuri wizeye nico yakubwiye kubw'inyungu y'umukate. Hari abantu bariko barahemuka kubw'inyungu z'umukate, hari abantu batariko bagendera mu kuri kubw'inyungu z'umukate. Ariko nje kukubwira ngo iyo ni poison, nje kukubwira ngo ubwo n'ubumara, shaka uvyakire, shaka ubigenderemwo, hanyuma wibagize ijambo Kristo yamari karatera muri wewe, uvyirengagize. Iyo mbuto ni nziza, ariko mugabo urayanse kuyakira, uyigumbire, wakiriye imbuto mbi. Ariko nje kukubwira ngo ubwo n'uburozi, mwiso na mwisho Satani araza akabikorerako, hanyuma uzorogere tugeze hariya ubuti iyo naba. Nigiki kiriko kiragutuma uhemuka? Nigiki kiriko kiragutuma utagendera mu Imana yakubwiye? Nigiki uyu munsi? Ariko niwemere mwene data ngo ugendere muri ico kigeragezo, kuko Satani aragikorerako. Uri umushoferi,
Satani rero urabibona akacaza akakubwira ngo herebe we ntubona abandi ngene batunga wewe baza yuko iyi sambare vraiment baguhemba wibaza yuko wowe zogukwira wowe ubona ariko vraiment urabibona patron aguhaye bon ugiye kunywesha igitoro urabibona ukacupangana na pompiste urabibona kuko Satani yaguhaye akadieze yakubwiye erega ntushobora kubaho urabibona erega n'impene ishahi ayiziritse haleluya erega hariho ubuntu erega na Yesu non il comprend urabibona ibintu nyene bikaryoha akakuzanira uburozi hanyuma urabukoreye ko hanyuma urabyumva urabikoze urabyumva ariko mugabo arakuzaniye urabyumva arakuzaniye uburozi hanyuma kandi ubwo burozi nibwo uza kugenda kugaburisha babana bawe waruvuga ngo ubazaniye ratio ariko ni ratio iri mu mutego ni ratio iri empoisonné hanyuma umuntu finalité ni yihe tentation y'umukate uyu mukate wo kunzira mwene data Satani arawukorera ko cyane kuko twama turi muri besoin twama dukeneye hari ibyo dukeneye Satani arakubwiye ngo urakeneye umugabo ariko mugabo Imana irakubwiye ngo ukeneye umugabo kandi yabikubwiye ko azonamuguha ariko mugabo nta na rimwe twebwe tuca twishora urabyumva tugakora ibitandukanye urabyumva n'ivy'Imana yatubwiye tukijana tugapfa guhura nabo duhuye urabyumva tukakira uburozi no turarindira igihe c'Imana kuko igihe c'Imana Imana ico yavuze iragishitsa mwene data ni igiki kiriko kiragutuma uhemuka uyu munsi iki nico ndiko ndakubaza ni igiki kiriko kiratuma uhemuka ni igiki kiriko kiragutuma wemera uyu mugozi Satani yashize ku nzira urabyumva ukawinjiramwo urabyumva ukabyemera kandi uzi neza yuko wewe uri umwana w'Imana warahezagiwe imihezagiro yose yo mu ijuru muri Kristo Yesu rindira igihe kigeze uzobyinjiramo rindira igihe kigeze uzobishikako twebwe nta speed na kintu na kimwe kiza kidusunika kuko nta pression hageze hazoba hageze amen haleluya nukuvuga rero Satani arazana plan B arazana nuko bimeze urabyumva rero yamugeregeresheje umukate ikigira kabiri yamugeregeresheje yamujanye ku gasozi bavuga Matayo 4 umurongo wa 4 n'uwa 5 ngo buno Satani amujana mu gisagara cera urumva banapreshije ngo amujana mu gisagara cera iyo bariko baravuga igisagara cera muca mwumva nyene ni gisagara nyene kiri mwima ni gisagara nyene uravyumva ahimana iganje uravyumva hanyuma ngo amuhagarika ku gatwe k'urusengero amujana osome amujana hejuru uravyumva aho adomina ahabona vyose abari we agaragara uravyumva hanyuma ngo aramubwira ati ni wabura umwana w'Imana ikororere hasi uravyumva ngo kuko vyanditswe ngo azokuzanira abamarayika biwe nabo bazokuramira mu maboko yabo ngo kumbure ntutsitare kwibuye aya majambo duhagaze ko kanki iki kigeragezo nukuvuga gihagaze uravyumva ni kigeragezo Satani na cane akunda kuba ari karateza abantu Imana iri kiraduza ni kigeragezo cha elevation baravuga ibintu vy'Imana nukuvuga na cane ubwa mbere ngira ntamere ku bakozi nani kuba Imana yahezagiye urabyumva ikabashira hejuru erega abantu b'Imana twebwe abakozi b'Imana erega hari igihe Imana imaze kutuduza dusigara tubona yuko twebwe ni twebwe abandi nibaboneka erega abantu b'Imana hari igihe ugushigwa kwejuru bicika umutego urabyumva ku bakozi b'Imana kubera iki hari umutego Satani azana kuri rujya rugezo uwo mutego
akaba ariyo bitwa uwo mutego witwa urabyumva ubwibone. Abakozi b'Imana benshi barishwe n'ubwibone. Bishop igihe bakubwira ngo prophet ngwe bana ngo ngujya hanuye ngo prophetije ngwe bana ngo nivyo munda ngo arabibona ngo nivyo munda arabibona, urabyumva. Hanyuma kandi mugabo ntibanakubeshera ku petetre ngira nivyo, urabyumva. Ariko mugabo ivyo elevation Satana akacaza rero akayikorerako, ukacutangura kumva umenga ebana c'est moi, abandi ntimwe existe, c'est moi. Urabibona ukazibona umuntu atangwe guhindura ingene yarabayeho, atangwe kubona, urabibona, sécurité devant derrière à droite, urabibona atangwe kwerekana nyene yuko ebega c'est moi je ndahambaye, erega mwese murankorera ugasanga ivyo birisha abantu, ubwibone burisha abantu ku buryo n'abakirisi Imana yakujeje ntukibarongera umwanya. Kubera iki? Orgueil y'ukwerekana yuko ukomeye. N'igihe mu ndondera muzocoka, muzomara ukwezi mutarandonka, ariko mugabo abo Imana yarabakujeje, ni gute ushobora kubaja kure, urabyumva, kubw'ubwibone gusa. Ariko je kukubwira ngo muri uno mwanya, mwene data mukozi w'Imana, nugwe muri uwo mutego, oya, Imana yarakudugije kandi niyo yabikoze kuko yitamwo uwo ari we wese. Rero niyo ikwiye kuboneka. Reka wewe uzimangane, niwicare numanuke, Yesu aboneke, ariko wewe uzimangane. Tugeze mu bihe dushaka kuboneka, tugeze mu bihe dushaka ko batwemera, abantu batwemera. Uraziga pastor, erega wewe iyo utavuze ubutumwa simeza gigwa. Urabibona abakirisu nawe ni danger, urabibona. Ugasanga rero urabibona kandi ngira nivyo, uravyumva. Ariko mugabo mwene data uri kurabibwirwa, ndakubwiye ngo umutima wawe uwurinde kugira ubwibone ntibuze, kuko Satani urabyumva gutegeye kuri isome akujanye hejuru ku rusengero, hanyuma uzoca utangura kubona yuko abandi ntibavuga ubutumwa. Oya, ni jewe mvuga ubutumwa. Urabibona bantu b'Imana, uyu ni umutego wa elevation, ni umutego wo gushigwa hejuru, ni umutego ukomeye. Nico gituma à la fin imbere ya byose sinje guprofetiza, ariko niko ijambo ry'Imana rivuze. Urabyumva. L'orgueil précède la chute. Igihe cyose wowe uri kuraboneka umenga ni uri munini, igihe uri kuraboneka mu mutima wawe ukibwira ngo uri munini, hakaza ubwibone, mwene data ndakubwiye, sindiko ndabivugishwa ko, ariko utahure yuko finalite uzomanuka, kuko wakudugije niwe yabivuze, uzomanuka. Haleluya, uzomanuka. Ni igiki kiko kirakuduza, ni igiki kiko kirakwereka yuko abandi bose ari ubunyegeri. Ni igiki iyo bariko baraguha izo responsabilité, si mu Mana gusa. Igihe abantu bariko basigaye bakwita DG, PDG, urabibona igihe abantu bose monsieur le ministre, urabibona bya bintu byose, igihe bariko barakwaminiya, bariko barakugira mbega ivyo bintu, ayo majambo ariko arakuzako, mbega uyakira gute? Si bibi, urabyumva, si bibi kuba ministre, si bibi kuba directeur general, si bibi, ni vyiza. Ariko utahure yuko position Imana igushizeko si position yukuca mu mutima wawe werekana yuko ari wewe gusa, urabyumva. Ariko ni position Imana igushizeko kugira ukorera abandi, wewe umanuke, abandi baboneke. Haleluya. Yesu yaje kuri inosi kugira akorera abandi, apana gukoregwa. Igihe rero
dushizwe hejuru, turatahura ko ari uwadushize hejuru. Uyo rero ni wakwiye kuboneka. Igihe Yesu yashigwa hejuru, kwari ukugira ngo data nawe aboneke. Nta na rimwe twebwe pozisiyo Imana idushizemo ikadushira hejuru, nta na rimwe twebwe amazina yacu aba ari yaguma aboneka, ariko amazina yacu arazimangana kugira wa undi yatudugije aba ari warushiriza kuboneka, aba ari woshiriza kugaragara, aba ari washiriza. Urabyumva? Kuko jewe ndi umukozi w'imburakimazi. Haleluya. Luka 17 umurongo wa 10 bavuga ngo abariko namwe mugira haleluya, ngo abariko namwe mugira nimwaheza gukora ivyo mwagezwe ko byose, muvuge muti turabagurane bimburakimazi, turabagurano bimburakimazi, twakoze ivyo dukwiye gukora gusa. Wowe umugurano w'imburakimazi, uravyumva? Wowe umuserviteur w'imburakimazi, nta kindi wakoze ivyo uteza gukora. Urabyumva? Paulo ni wavuga ngo je traite durement mon corps, aracinyiza umubiri. Urabibona? Nimba hari umuntu yari kwiyemera, sinzi yari Paulo mu buryo bw'umubiri, afise amadiplome n'amadiplome, amadoktora n'amadoktora. Ikigira kabiri, mu Mana yaronse amarevelation n'amarevelation. Amaepitre menshi, ivyete vyinshi turiko turasoma ni vya Paulo. Nimba hari umuntu yari kuba grave akaboneka ko ari uwa grave, yari Paulo. Ariko nguyu ni wavuze ngo ndagwanya umubiri wanje ntawuhindura umuja. Amen. Haleluya. Rero bantu b'Imana, nta kihari na kimwe data yodushikanako tukaboneka ko turaba grave, ariko igihe cyose tubaye aba grave ariko turamanuka kugira data arushize kuboneka. Amen. Ikigira gatatu, nigihe Satana akorera mu gihe urondera la gloire du monde, ivyiza vy'isi. Ngomba kuvuga iki abantu b'Imana, sindiko ndagwanya, ndakeneye ivyiza vyo mu isi kuko ndi mu isi, ariko ngaha ndashaka kuvuga, twavuze icambere Satani aje kutugerageza mu buryo bw'umubiri, ikigira kabiri yaje kutugerageza mu buryo bwa ame, sivyo? Ica kabiri yakoreye kuri orgueil, ni ame yatatse. Ariko ikigira gatatu shaka kuvuga, yaje yataka mu buryo bw'impemu, yaje kwataka. Uravyumva? Muraza kuvyumva neza mu mwanya mutoyi. Aha baravuga Matayo 4:8 batubwira ngo iki? Satani ngo yongera kumujana ku musozi uhagaze cyane, amwereka ubwami bwose bwo mu isi n'ubwiza bwabwo. Ati ivyo byose ndabiguha, ivyo byose ndabiguha niwampfukamira ukansenga. Uravyumva? Uravyumva? Muyani majambo, ibi bisagara byose uri kurabona ndiko ndakwereka Yesu, ivyo byose ndaza kubiguha niwemera ugapfukama ukansenga. Amen. Haleluya. Anshaka kuvuga iki abantu b'Imana? Nshaka kuvuga, uravyumva, iki kigeragezo ni ca kindi kiza kigahagarara mu mutima w'umuntu, kigatwara umutima w'umuntu ku buryo ico nyene akaba ari cyo umuntu asigara apfukamira. Kuri bamwe n'amafaranga, simvuze ko amafaranga ari mabi, ariko raba ingene amafaranga yafashe ikibanza cawe kinini mu mutima wawe ku buryo ari usigara ufukamira. Umuntu wese aje atandukanye no kutaronka inyungu mu buryo bw'amafaranga, umukubita ijido. Hanyuma ngira ndakubwire, ikiganje umutima wawe nico ufukamira, kandi ico ufukamira nico kivuga mu buzima bw'iwawe. Nikihe ufukamira? Nikihe cicaye ngikigigwamana? Nje kukubwira ngo icicaye kigatwara umutima w'umuntu, ibyo ari byo byose. Nje kukubwira ngo mwene data citwa ikigigwamana. Nta kihari gishobora kuza kiturutisha ingene dukunda Imana. Nta kihari
urabyumva rero satani amweretse urabona kuba umuntu rurangiranwa urabibona uzoca uba mère de la ville urabibona amweretse amushisha amwereka ibindi urabyumva do ku bantu b'Imana ibi satani ashobora kubikorera ko bivanye n'ibyo we uhamiye haleluya mbega wewe ushaka kuzorondera abakobwa bangana gute kugira wewe uvuga uti ndakurikiye Imana neza ibyifuzo by'isi ariko mugabo nje kukubwira ngo na Salomo yarongoye abagore amajana ndwi abagore amajana ndwi hanyuma ahejeje kurongoye abajana abakonkibine nabo ba pembeni bangahe truwasa urabibona hanyuma uyo nyene wewe urabashikako tell me urabashikako ariko uyo nyene alafa urabyumva yavuze ngo nuguhahamira umuyaga urabibona byose nubusa ni nkuko umuntu yohuwa bikaba birangiye ni igiki cyo muri ino si uri kurahamira cyatwaye umutima wawe akaba ari cyo uri kurafukamira urindiriye gushikana amamiliyari dangahe kugira ukorere igihugu neza ni igiki ukeneye gushikako cyagutwaye umutima uyu munsi nturi kurakorera Imana nk'uko yaguhamagaye ariko uri kurakorera inyungu convoitise iri kujana mu makosa baratanze amafaranga baratanze ifashanyo ariko mugabo satani akuzaniye dieze ngo reka je mbanza ngo kakazu kanje ngo yashaniye yanje niruzura ariko ayo mafaranga bayakuzaniye kugira wubakire abene gihugu convoitise ibyo byose nuguhamira umuyaga alafa uzorogereta ariko mwene data ndiko ndaguhamagarira kutagwa muri uwo mutego nta gikorwa na kimwe uri kurakora byitwa yuko uri mu biro ariko utari kurakora kubw'inyungu z'abandi ariko uri kurarondera inyungu zawe uzohaga gushika ryari uzokuzuza gushika ryari ariko je kukubwira ngo uyo mutego wa satani uzokujana ku mahonero uzokujana ku bibi kandi heritage uri kuraha abana bawe n'uburozi mwene data kata mwene data hari ivy'Imana yaguteguriye mwene data oya mwene data akeneye kugutungisha azogutungisha ariko hazwa n'ivyo ufise Loti Imana iramubwiye ko jewe agira Imana igira ihonye igisagara ca Sodoma na Gomora Loti urabibona Imana iramubwira ngo utware n'abawe urabibona hanyuma harimo umugore wa Loti rero Imana irababwira ngo ntumehindukire bana nimuze guhindukira vraiment urabibona kandi mugene munyaruka ariko nimuze guhindukira uyu mugore wa Loti wabatu ebana ageze mu nzira sinzi gene byagenze urabibona ariko arabaca gisagara urabibona muri uwo mwanya nyene ngo Loti acacika igikingi c'umuntu hari abakirisu benshi bari mu rushengero bakurikiye Kristo ariko uriya urabibona aguma ahamiye ivy'isi ntava mu isi yakurikiye Kristo ariko ntari karamukurikira ngo arabe imbere yakira ibi ariko mugabo omwe nabariya ariko none nindakubujije kugenda genda sisa nivyo bantu b'Imana no uyo n'umutego
uwo n'umutego naho bizogera, naho bizoshika. No, uyo n'umutego, uwo n'umutego. Ngiye kurangiza. None tubigenze gute bantu b'Imana? Ko twavuze byinshi. None uyo mugwanizi tumugwanire gute? Ikintu cambere, muntu w'Imana, ndashaka gusaba vraiment. Ndashaka kwibutsa ikintu kimwe. Ndashaka kubwira umuntu akomeye mu buzima bwawe. Imana yaguhaye w'agaciro kandi akaba ari n'Imana muri wewe. Nje kukubwira ngo urafise umuntu yitwa Mpwemu Yera. Uyu rero Mpwemu Yera niyaje muri vacances muri wewe. Niyaje kugira. Urabibona? Oh no. Aha baratubwira abavuga ngo baratubwira ngo buno Yesu adugana na mpwemu. Bisigura yuko yari conduit par l'Esprit Saint. Yatwawe na mpwemu. Mwene data, ijambo ry'Imana tubwira ngo abarongorwa na mpwemu nibo bana b'Imana. Mbega uyu muntu w'agaciro twahawe, oya si wo mu rushengero, oya si wo muri vya bihe gusa uba wumva umenga uri mu mpwemu, ariko nuwa misi yose. Mbega uyu mpwemu umuha agaciro kangana gute muri wewe? Yacuhomba kuko uyu Imana yamuguhaye yitwa umufasha. Ijambo ry'Imana niko ritubwira ngo yitwa umufasha. Umufasha, iri jambo umufasha nukuvuga iri jambo mu Giheburayo ryitwa parakletos. Iri jambo parakletos nukuvuga risigura ngo plaideur. Arakuvugira, urisigura ngo numukonseiller pour défense. Uyu no mu gihe uri kurategwa n'umwansi azokubwira ngo ibi bintu sivyo, ibi bireke, ibi bikore, urabibona? Turafise umufasha. Mbega mwene data ugera he kugira umukonsidere? Ariko ndakwinginze ku mbabazi z'Imana, uyo niwe twahawe nk'ubushobozi. Uwo niwe twahawe adufasha ku buzima bwacu bwa misi yose. Ku kazi yo gufasha, aho uri hose yo gufasha, kuko uyo ntatandukanye na wewe, kuko ari muri wewe. Mbega umuha agaciro kangana gute? Ariko mugabo ndakubwiye ngo igihe uzomuha agaciro uyu umwansi, hewe haleluya, uzomunesha nta birebire, kuko hariho umuntu aza kuza akakubwira icyo ukwiye gukora n'icyo utagiye gukora. Amen. Ikigira kabiri ni ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana mwene data, Zaburi ya 1:2 avuga ngo ariko ibimuhimbara biri mu byagezwe by'Uhoraho. Ibimuhimbara kandi byagezwe vyiwe nivyo ashira ku mutima ku murango no mwijoro. Ibimuhimbara biri mu byagezwe by'Uhoraho kandi ngo abirimburako. Uravyumva? Nukuvuga kurimbura bishira ku mutima kuko yabirimbuyeko. Mbega mwene data, igikoresha Imana yaguhaye akaba ari ryo jambo. Ijambo akaba ari ryo ryaremye byose. Ijambo akaba ari ryo riducira inzira. Ijambo akaba ari ryo muco. Ijambo akaba ari ryo ritugira indani, wa muntu w'indani agakomera. Iryo jambo mbega uri hagaciro ryari? Oya si vya dimanche, si vyo ndiko nakubwira, kuko na dimanche baba bagutamitse baba bakubwiye. Ariko mugabo ngo bakubwira muri bwa buzima bwawe bwa misi yose. Mbe ugezahe kwakira ijambo, kurisoma, ukaririmbura, ukarigacika igiwawe, ugezahe? Ariko ndaguhebuje mwene data, uru rugendo turimo umuntu ntushobora kurunesha uru rugendo ngo ube mu buzima bw'intsinzi mu gihe udakonsidera ijambo rikaba mu buzima bw'iwawe. Ikintu Yesu yakoresheje mu kunesha ni kimwe gusa. Urabyumva? Yavuze ngo handitswe ngo. Na hamwe tubona ko Yesu yavuze ngo ebana Satani, we haje kukwera vraiment, we nubona ko ndi umwana w'Imana, we nubibona vraiment. Aho wewe ninda nindesha aho nyene ugira ukora iki wewe? Erega wowe uri incapable. Ariko mugabo ndabona ivyo byose Yesu yari kubivuga, ariko ikintu yakoresheje mu kunumisha Satani yavuze ngo handitswe ngo. Kigeragezo ca mbere handitswe ngo, kigeragezo ca kabiri handitswe ngo, kigeragezo ca gatatu. None nimba Yesu yakoresheje ijambo, wewe ugezahe kurikoresha? Ariko ndakubwiye ngo warahawe ijambo.
reka urimediteko, reka urisome, reka ricike ubuzima, kuko iryo mu gihe kibi rizogutunga. Ikigira gatatu akaba arico ca nyuma, n'amasengesho no gusenga. Iyo tuvuze gusenga nituba turiko turavuga haleluya, nituba turiko turavuga ya masengesho ya midi y'akarago, oya najye ni meza. Nituba turiko turavuga bya bihe byose duhurira ngaha turiko turasenga, ariko nshaka kuvuga ngo ya myanya yawe, imyanya yawe ingana gute yo kunywana n'Imana? Imyanya yawe ingana gute, urabyumva, yo kusabana na Yesu? Imyanya yawe ingana gute? Erega benshi hari igihe bibaza yuko gusenga ari ukuzana imitwaro. Iyi imitwaro iheze baca babivamo, ariko nje kukubwira ngo ukunywana na Yesu niguhagaze ku mitwaro ibyo tumuzanira kugira dutabare, ariko bihagaze ku migenderanire. Mwene data, amasengesho afise ubuzima, amasengesho afise ubuzima. Nje kukubwira ngo mbega imyanya ya kominyo nawe n'Imana igera he? Ariko ibi ni iby'akamaro, ni iby'agaciro ku mukirisu, ni iby'agaciro ku buzima bwacu. Mu masengesho turaremeshwa, mu masengesho Imana irazana ikatuzanira icyumviro cyayo, mu masengesho Imana iratuvugisha, mu masengesho Imana irakomeza umuntu wacu w'indani, mu masengesho hari ubuzima, kuko tuba turiko turavugana na papa kangomenika ivyiwe. Mbega mwene data, uraha agaciro amasengesho. Ariko mugabo, nje kukubwira ngo buno buzima nukuri ntushobora kubunesha umuntu wawe w'indani adakomeye. Rero ndaguhamagariye mwene data, ndangiza bandi mwene data, ibi bintu biha agaciro. Icambere, hagaciro mpemu yerari muri wewe. Uwo ni Imana muri wewe, ni Imana muri wewe. Ikigira kabiri, ni rya jambo rizana ubuzima muri wewe, rya jambo rikuremesha, rya jambo rizana umuco, rya jambo rizana ubuzima, rya jambo riha agaciro mwene data. Ikigira gatatu, nywana na papa mu masengesho. Amasengesho, kunywana n'Imana, kwifuza presence y'Imana, gushaka kuvugana na papa, gushaka kuvugana nawe. Ibi bintu bizogutuma unesha umugwanizi atabirebire. N'igihe yoza akakora ibiki bimeze gute, uraza gutahura yuko ibyo ari karakubwira bidahuye n'ico papa yavuze, hanyuma ucuvuga uti no, ntavyo njamo, ukacuhindukira agasubira kagira ati no, oya, nzokwakira ivyampaye. Nukuvuga tuba mu buzima bwo kunesha. Imana iguhezagire, Imana ikugirire neza, Imana ikuhezagire. Amen, haleluya.